Dan Yesus disalibkan di antara dua orang penjahat. Ini memenuhi nubuat nabi-nabi beratus-ratus tahun dahulu. Ini bukan coba biasa, ini coba ajaib. Lepaskan. Ini milik saya. Jangan teriakkan. Begini, Milik saya. mari kita main untuk mendapatkannya. Mari kita undi. Mari, 1, 2, 3, 4. Mari undi. 1, 2. Kau yang bertua. Kau mau buat apa dengannya? Papan tanda di atas kepala Yesus tertulis, "Inilah Raja orang Yahudi." Selamatkan dirimu jika kau raja orang Yahudi. Adakah kau Mesias? Selamatkan dirimu dan kami. Kau tidak takut Tuhan? Dia menerima hukuman yang sama seperti kamu, tapi dia tidak bersalah. Ingatlah aku, Yesus, apabila kau balik sebagai Raja. Aku berjanji padamu, hari ini kau akan bersamaku di Firdaus. Ketika itu hampir tengah hari, lalu kegelapan meliputi seluruh negeri itu selama 3 jam. Tirai yang tergantung di dalam rumah Tuhan terbelah 2 dari atas ke bawah. Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan rohku. Apabila ketua askar melihat apa yang terjadi, dia memuji Tuhan. Terpujilah Tuhan. Pasti dia ini orang benar. Yusuf dari Arimatia, seorang ahli majelis agama yang saleh, meminta kebenaran daripada Pilatus untuk menempatkan mayat Yesus ke dalam kubur, sebab hari Sabat hampir tiba.
Ampunilah kami mengikut mayat Tuhan kami. Semua dijemput, tapi mari, hari Sabat hampir tiba. Pada hari Ahad, pagi-pagi lagi, mereka membawa rempah-rempah ke kubur. Mereka mendapati batu itu telah digulingkan dan mayat Yesus tidak ditemui. Kenapa kamu mencari Dia yang hidup di antara yang mati? Dia telah bangkit. Ingatlah apa yang telah dikatakannya kepada kamu ketika Dia masih berada di Galilea. Anak manusia akan diserahkan kepada orang berdosa, disalibkan, dan pada hari ketiga bangkit semula. Batu telah digulingkan. Kami masuk dan mayat Tuhan sudah hilang. Apa? Mayat Tuhan hilang? Dan kami lihat 2 orang menjelma, melekat bersinar seperti matahari. Mereka berkata, "Kenapa engkau mencari Dia yang hidup di antara yang mati?" Ini benar. Percayalah pada kami. Percayalah pada kami. Pergi dan tengoklah sendiri. Kubur itu kosong. Tuhan kita telah hilang. Petrus, percayalah pada kami. Yesus menjelma kepada 2 daripada pengikutnya. Mereka balik dengan bangganya. Tuhan benar-benar bangkit. Dia telah menjelma kepada Simon. Kami tidak mengenal Dia ketika ada jalan. Tapi bila Dia memecah roti, kami kenal Dia. Di Emmaus, heran ya Dia ke sana. Salam sejahtera. Kenapa kamu terkejut? Kenapa keraguan-raguan ada dalam pikiranmu? Lihatlah, tanganku dan kakiku. Dan lihatlah aku sendirilah ini. Peganglah aku supaya kamu tahu. Sebab roh tidak ada daging dan tulang seperti yang kamu lihat ini. Inilah yang telah kuberitahu padamu ketika aku masih bersamamu. Apa yang tertulis tentang aku di dalam hukum Musa dan surat-surat Nabi dan Mazmur harus digenapkan. Inilah yang tertulis. Mesias mesti menderita dan bangkit pada hari yang ketiga. Dan di dalam namanya, berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan ke seluruh bangsa, mulai dari Yerusalem. Kamulah saksi semua ini. Dan aku memberikan apa yang telah dijanjikan oleh Bapa padamu. Tapi kamu harus tunggu di Yerusalem, sehingga kuasa dari atas turun ke atasmu.
Tuhan memberkati dan memelihara kamu. Kepada aku telah diberikan semua kuasa di surga dan di bumi. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku. Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Tuhan. Ajarilah mereka melakukan apa yang kutelah perintahkan. Dan ingatlah, aku menyertai kamu selama-lamanya sehingga akhir zaman. Amin. Dalam kitab suci, Tuhan menyatakan bahwa Mesias akan datang untuk menyelamatkan dunia. Kehidupan Yesus membuktikan bahwa dialah yang dikatakan oleh para nabi dahulu. Nabi Yesaya menubuatkan bahwa perawan itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak. Beberapa abad kemudian, kelahiran Yesus telah menggenapi nubuatan itu. Kitab suci menyatakan bahwa anak kudus yang dilahirkan disebut anak Tuhan. Ini bermakna bahwa Yesus akan disebut anak Tuhan dalam pengertian rohania, bukan fisikal. Kita dapat melihat bagaimana dia menjalani hidupnya. Dia menyembuhkan orang sakit, mengampuni dosa mereka, dan membawa mereka kembali kepada Tuhan, dan berjanji kepada mereka tempat dalam kerajaan kekal. Dia memberikan dirinya sebagai korban atas dosa-dosa bagi pihak mereka dan kemudian bangkit mengalahkan maut. Yesus berkata, "Tidak seorang pun dapat mengambil nyawaku daripadaku. Aku menyerahkannya dengan rela." Kehidupan Yesus tidak setakat menggenapi tulisan-tulisan para nabi, tetapi mengesahkan kebenaran firman Tuhan. Para nabi menyatakan, "Firman Tuhan adalah sempurna. Firman-Mu ya Tuhan adalah kekal abadi." Yesus sendiri berkata, "Langit dan bumi akan berlalu, tetapi firman-Ku tidak akan berlalu." Yesus datang memberikan hidupnya kepada kita dalam segala kepenuhannya. Tapi ketika manusia tidak taat di Taman Eden dan mengikuti jalannya sendiri, maka ia dipisahkan daripada penciptanya. Kitab suci berkata, semua orang telah berbuat dosa, dan upah dosa ialah maut. Yang dimaksudkan adalah kematian secara rohani, terpisah dengan Tuhan selama-lamanya. Namun seperti Tuhan menyediakan domba jantan menggantikan tempat anak Abraham, Dia juga mengutus Yesus mati bagi pihak kita. Kehidupan, kematian, dan kebangkitannya telah memulihkan hubungan antara Tuhan dengan mereka yang mempercayai Dia. Sekarang, mereka yang mengikut Yesus tidak hanya mengalami pengampunan dosa, tetapi diselamatkan dari hukuman kekal. Mereka juga diberi kepastian masuk surga dan hidup bersama-sama Yesus selama-lamanya. Kehidupan seperti itulah, serta bebas dari rasa bersalah dan kuasa dosa yang ditawarkan oleh Yesus pada hari ini. Bukan mengikut satu lagi agama, melainkan beriman kepada Yesus yang mengatakan, "Aku berdiri di hadapan pintu dan mengetuk. Sesiapa yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan bersama-sama dengan dia." Ini bermakna kita kembali kepada Tuhan dan mempercayai Yesus masuk dalam hidup kita, mengampuni dosa dan menjadikan kita menurut kehendak-Nya. Tidak cukup hanya bersetuju secara pikiran maupun pengalaman emosi. Kita menerima Yesus melalui anugerah dengan iman sebagai tindakan kemahuan kita. Apabila seseorang sudah bersedia untuk menjadi pengikut Yesus yang adalah Mesias, mereka boleh bercakap dengan Yesus dalam doa yang mudah. Mungkin Anda sudah bersedia untuk membuka pintu hidupmu untuk Tuhan. Jika iya, Anda boleh mengikuti doa berikut ini dalam hati Anda. Tuhan Yesus, saya memerlukan Engkau. Terima kasih karena mati di salib untuk dosa-dosa saya. Saya mengakui dosa-dosa saya dan bertaubat.
saya membuka pintu hati saya dan menerima Engkau sebagai Tuhan dan Penyelamat. Terima kasih karena mengampuni dosa-dosa saya dan memberi hidup kekal kepada saya. Jadikan saya pribadi menurut kehendak-Mu, sebab saya menjadi salah seorang pengikut-Mu. Amin. Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Domba-dombaku mengenal suaraku, aku mengenal mereka, dan mereka mengikut aku." Untuk mengalami hidup berkelimpahan yang Yesus janjikan, pengikut-pengikutnya harus bercakap kepada Tuhan setiap hari dalam doa dan membaca atau mendengar firman-Nya. Mereka menceritakan tentang Yesus dan bersekutu bersama dengan mereka yang mengasihi serta mengikuti Dia. Ingatlah akan janjinya yang indah. Semua kuasa di surga dan di bumi telah diberikan kepadaku. Aku menyertai kamu sentiasa sampai kesudahan zaman.